Witam Was pięknie i uroczyście w to sierpniowe, trochę niestety deszczowe południe. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, wszystko u Was dobrze i że jesteście głodni, bo będziemy ważyć kluski śląskie, kluski białe, gumiklejzy. Wiadomo, najprostszy przepis na świecie, jak to się mówi, nie idzie tego zdupić, chociaż i takich, którzy by to zepsuli znam, czyli kartofle i mąka i to wszystko. Ale co by było, gdybyśmy użyli batatów? Zaraz, słuchajcie, nie wiem czemu w głowie urodziło mi się, że batat to jest taki kartofel, tylko trochę śmieszniej wygląda i jest trochę słodszy, nic bardziej mylnego. Batat to jest całkowicie co innego, ma przede wszystkim dużo mniej skrobi od kartofla, także po prostu po ugotowaniu jest o wiele bardziej maźglaty, rzadki, mniej zbity i dlatego nie nadaje się, żeby z niego zrobić kluski, także no to się nie udało. Ale oglądajcie dalej. Co pozostaje zrobić? Powtarzamy te same kroki, które robimy przy robieniu normalnych klusek. Obieramy te bataty, gotujemy je, ugniatamy. Nie mam preski do przeciskania kartofli chyba. To smola. Cóż, nie mam ich dużo, będę je gniótł inaczej. Jeden taki batat waży 240 gramów, dwa to już mamy 444, co za piękna liczba. Obieramy bydlaka batata. W sumie to wygląda bardziej jak bardzo gruba i bardzo krótka marchewka. Teraz ten bardziej fikuśny, żeby nie powiedzieć fikutaśny. No i gotowe. Teraz trzeba się pozbyć tych śmieci. Pokażę Wam fajną sztuczkę. Voilà! Solimy i gotujemy. Niech chwilę się odparują. Żech się sparzył. Powoniejcie się. Mięciutkie aż się rozpadają, o takie mi chodziło. To cóż pozostało? Gnieciemy. No śmiem twierdzić, że mam praskę w ręku. Na 4 równe, no w miarę części. Tu idzie szkrobek. Już wiemy, że klusek z tego nie będzie, ale przyszło mi do głowy coś innego. Dodam tu jedno jajo. Spróbujemy zrobić z tego coś w stylu Einlaufu albo lanego ciasta, lanych klusek, szpecli. To się może udać, ale nie musi. Jak wszystkie moje pomysły Jak wypłyną, potrzymam je chwilę i wyciągamy. Dobra, wyławiamy to pieroństwo. Czy to się w ogóle nadaje do czegoś oprócz wywalenia na tak zwane hasie? Zobaczmy, nie rozpadają się, nie są maźglate. Ej, to jest dobre. Serio dobre. Ej lol. Są słodkawe. Można by to zjeść i posypane cukrem, polane śmietaną, a można by to też fajnie skontrować jakimś sosem, na przykład pieczeniowym, jako dodatek na przykład do jakiegoś pieczystego. Czyli nie wszystko stracone. Jako dodatek do jakiejś zupy by się też fajnie nadawało. Podziękował. Eksperyment kluski śląskie z batatów nie udał się. Przez przypadek udały się lane kluski z batatów. Niech ten film będzie dla nas nauką, że każdą porażkę można przekuć w sukces. Do zobaczenia.